Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba rejime subvensaun públika ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, kona-ba rejime subvensaun públika ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Objetivu husi diploma ida-ne'e atu hametin sustentabilidade ba setór ne'e, hodi asegura sirkulasaun livre kona-ba informasaun, no mós promove pluralizmu no diversidade opiniaun sira. Konsellu Ministru rekomenda liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál atu bainhira subvensaun, rejime subvensaun ne'e aprova ona, depois sei konvida média na'in sira atu bele aprezenta planu asaun ida-idak nian durante tinan ida, hodi bele haree sira-nia proposta ne'ebé sira sei propoin mai iha governu, atu nune'e governu de forma proporsionál sei fó apoiu konforme dekretu-lei ka diploma ida ne'ebé ohin Konsellu Ministru aprova. Diploma ne'e nu'udar inisiativa governu nian, ida ne'ebé ho objetivu atu fó apoiu ba órgaun komunikasaun sosiál sira, bazeia ba kritériu ne'ebé objetivu ho transparente no la diskriminatóriu, la fó impaktu ba nia independénsia editoriál ka liberdade informasaun no imprensa nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.